Hi everybody, how are you doing here? Okay, it's time to do a shadowing with me today too, okay? So, today's shadowing title is, what that? You know, it's really hard to remember because I do every day. Okay, today's shadowing title, okay, Men in Black. Okay, here we go, like this. Yeah, who is it? Am I B? Recent, great. I knew the costume had to come in. You're the special demon? That's right. Hey, I don't remember some of the breaks. Gave me nightmares for weeks. Thank you. Thank you very much. Girls, I was just a kid. You guys must be the news agency. We're an agency. We are the Division 6 out of New York. Well, we are an escape at the Silver of the Defeats. I have no appeals. Do you know, when investigating the disappearances, there are about three different names. You know, the really scary dude. Oh, you want to scary. No, those dudes are the scary, those dudes are he that stole my head. Guess it was the only one standing between and come about? Guess they're not standing anymore. はい、メインバックいかがでしょうか。ね、そんなにスピード速くないんですけど、どうしてもダミ声なんで、アルファベットをそのダミ声から聞き取るのが大変かなと思いますけど、これ結構年配の方とか、それからあと年配の方が多いですかね、ダミ声の人はね、それからあと黒人の方、アフリカ系アメリカ人ですか、の方たちもやっぱダミ声が多いので、これは勉強になると思います。 So I think it's next is your turn. Here we go.MIB. Eccentric. Great! I knew the calls would start coming in. You're the space demon? That's right.Hey, I remember those flicks. Gave me nightmares for weeks. Thank you. Thank you very much. Cause I was just a kid. You guys must be new to the agency. We're not agency. We're Division 6. Out of New York.What? We want to ask you about three of your acting peers. I have no peers. We know. We're investigating their disappearances. Tell us about Predeterminator. Prey. You know, the really scary dudes.Oh, you want scary? Those dudes aren't scary. Those dudes are thieves. They stole my act.Guess they were the only ones standing between you and a comeback? Guess they're not standing anymore. Yeah, who is it? MIB. He sent you. Great! I knew the calls would start coming in.You're the space demon? That's right. Hey, I remember those flicks. Gave me nightmares for weeks. Thank you. Thank you very much. Cause I was just a kid.
You guys must be new to the agency. We're not agency. We're Division 6. Out of New York. What? We want to ask you about three of your acting peers. I have no peers. We know. We're investigating their disappearances. Tell us about Predeterminator. Prey. You know, the really scary dudes. Oh, you want scary? Those dudes aren't scary. Those dudes are thieves. They stole my act. Guess they were the only ones standing between you and a comeback? Guess they're not standing anymore. はい、英語の脳作り方を伝えています。主語動詞目的語、それに前置詞が加わることによってネイティブスピーカーに伝えたいシチュエーションが伝わりますが、頭の中で英文を作るときに、英語脳にね、動詞、それから前置詞をインプットしておくと、スラスラ話せるようになると思います。今回も前置詞、失礼しました、動詞、feel なんですけども、心や体で感じるというイメージです。そこからね、少し、使い方が、変わっていくっていうか、使える範囲が広がりますので、文章と、それからイラストと一緒に覚えてみてはいかがでしょうか。ね、早速文章を見てみましょう。feel でね、感じたっていうけど、なんか思ったっていう意味でも使えます。ただね、ここ、なんかその状況を見たりして思ったっていうことですね。文章は He felt that her heart was beating fast. He felt that her heart was beating fast. 彼は彼女の心臓がドキドキしてるんじゃないかと感じた。ね、思ったってことですね。あれから、文章が We feel that we have largely succeeded in these arms. We feel that we have largely succeeded in these arms.我々は概ね達成していると思います。これらの目的は。あるいは、I feel the same way as you when you have to use a dirty toilet. I feel the same way as you when I have to use a dirty toilet. 私もあなたと同じように感じます。汚いトイレを使わなければいけないとき、ね、このフィールが、こう感じたってことなんですけど、まあ、心の中で思ってるんですね。感じて思うことなんですけども、早速イラストと一緒に覚えてみたいかがでしょうか。ね、ね、お医者さんがね、心臓がドキドキしてるんじゃないかなって、もう思ってるんですね。まあ、それはその状況を見て感じてるっていう感覚なんですけども、文章は He felt that her heartbeat was beating fast. He felt that her heart was beating fast.ノーマルのスピードで He felt that her heart was beating fast、ね、ストップしてやってみてください。次は、まあ、目的が達成してるんじゃないかなって思いますってことで We feel that we have largely succeeded in these arms. We feel that we have largely succeeded in these arms. ノーマルスピードでWe feel that we have largely succeeded in this arms. はい、次の文章は、ね、この汚いトイレが使わなきゃいけないっていうのはその気持ちがよくわかりますよっていうイメージなんですけども、I feel the same way as you when I have to use a dirty toilet. I feel the same way as you when I have to use a dirty toilet.ね、ノーマルフィットで I feel the same way as you when I have to use a dirty toilet. はい、ね、止めてやってみていかがでしょうか。そして、次はシャドーイングについてです。はい、シャドーイングいかがでしょうか、ね、毎回毎回その毎日毎日ですね、違った、トピックスを選んでるのはやっぱり皆さん話し方は同じではないからなんですね。どうしても、声の質とかスピードとか、そういうのが違ってくるし、あとは練習になるのが、はっきり発音しているケースですね。こういうふうに口を大きく開いてはっきり発音しているケースと、それから口の中でこういうふうに口を閉じてもごもご言ってる、こういった英語の、発音の何て言うんですかね、主に2つがあると思うんですよね。はっきり発音するのと口を閉じたままこのまま英語の音が、出すっ
ね、この両方が、うまくミックスしていると、聞き取れやすい人とそうじゃない人っていうのの差がなくなるんですよ。これどちらも、同じアルファベットです。英語の ABCDEFG を言ってるんですけど、口をオープンにしてはっきり話してる、発音なのか、もごもご言っているこの発音なのか、ね、同じ、まあ、日本語でもそうですけど、どちらも聞き取れますよね。こういうふうに閉じても聞き取れるし、はっきり開いても聞き取れる。ですけど英語初心者の方は、あるいはもごもごが聞こえないタイプの方は、どうしてももごもごの練習が少ないと思います。ですのでもごもごを聞く練習ですね。できればもごもごが話せるようになればいいんですけど、ここには、ポイントがありますね。例えばフォニックスとかっていうやつはちゃんと大きく開きなさいって言ってますし、でも英語のネイティブスピーカーは口なんか開かないです。ほとんど閉じたままです。例えば閉じたままでも僕らはこうやって同じ音が出せるね。英語も同じですね。We closed our mouth like this, but you understand what I mean, right? You can hear what I said. っていうふうに口を大きく開かなくても英語の音が聞き取れるんですね。これは何かというと、英語の、アルファベットの出し方がちゃんとできるかどうかなんですよ。で、何ができるかって言ったら、アルファベットって英語はですね、英語の子音の音っていうのは母音がくっついてないんで、子音単音で強く発音しないと同じ母音の音と一緒にならないんですね。そうすると日本人は特に、全部母音がついてますから、子音の音を強く出すっていうことができないんですよ。練習したことないんで。ですので、それをやらないとダメです。でどうやってやるかって言ったら、まず英語の子音の音って肺からこう息が出るときに、唇や口の中でドームを作ったり、下ベロを使ったり唇を使ったりして出る音を邪魔したときに出るのが英語の音なんですね。ですので、この邪魔されたときにも、邪魔されたことによってやっぱり出力が落ちますから、スピードっていうか圧力が落ちますから、その圧力が落ちてもちゃんと最後まで音が出るように強い息の出し方が必要なんですね。それにはどうしたらいいのかって言ったら、肺にたっぷり空気を入れといて、それで腹横筋っていう筋肉をうまく使って、鍛えてですね、それでわーっと息を出すっていうことが必要です。でこれができてくると英語のアルファベットの正しい発音ができて、でどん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 鍛えてくると、さっき言ってたもごもごの音が出せるようになりますね。でこれがちょっとややこしいんですけども、中で、まあ、いわゆる猫背の方だったりとか鳩胸っていう方も意外に肺にたくさん空気入らないですよ。そうすると、出力がどうしてもいっぱいに入ったものを強く出さなくちゃいけないんで、出せないから英語が上手じゃないと僕は思っていますね。そういう方たちは整体に行って肋骨の筋肉を緩めてもらって、肺にたくさん空気を入るようにしてから横隔膜を自分で鍛えて、アルファベットの子音の音が、ね、強く出せるように練習することが大切ですね。その後、シャドーイング聞いて話すですけども、聞いて話すだけでは、英語のにはなりません、ね、英語のは何とかっていうと、日本語みたいに何も考えないで、言いたいことを話すってことですね。それができてくると、ネイティブスピーカーが、まあ、そのカンバセーションね、会話してもあまりこうなんていうんですかね、楽しくなってくるっていうか、やっぱこっちがたどたどしかったりとか相手の言ってることが分かんなければ、これ意思の疎通できないんですよ。ですからそこが できるまで最初にシャドーイングで練習することが大切だと思っています、ね。よかったらチャンネル登録していただいて、一緒にシャドーイングをやってみてはいかがでしょうか、ね。でもしその発音がダメな人はやっぱり、整体に行って体を緩めてもらった方が早いです、ね。独学でやってもうまくいかないことは完全にうまくいかないです、そこは、ご理解いただいて、そこに、費用と時間をかけてみてはいかがでしょうか、ね。また明日もシャドーイングしますので、よかったらお付き合いください。 So, why don't you try to do the shadowing with me? I'm going to do tomorrow too, right? So, bye now.